Привіт, хлопчики та дівчатка! Це програма «Бажайка». Зараз на дворі хоча й весна, однак все одно прохолодно. І деякі турботливі матусі сушать білизну на дворі. Чому білизна сохне на морозному подвір'ї, ми запитаємо у дошкільнят. Зачем мама вішає більє на уліз, як ви думаєте? Щоб, Щоб воно быстрее швидше... сохло. Вылезти на улицу, то быстрее, а если дома, то не, то будет медленно. А почему на улице быстрее сохнет белье? Потому что да. холодно и ветер дует. Как у нас белье сушится на морозе? Оно замерзает, а капельки воды испаряются, а потом принесли его в помещение, оно остается мягким и тихо, гладким, как оно замерзает. И капельки воды тоже поднимаются в небо. Почему вот белье на морозе сохнет, а когда на улице туман, не хочется? Потому что туман загораживает солнце. И что? И белье долго будет высыхать, пока туман не прекратится. Вокруг белья много-много капелек воды. А чому воно не сохне? Тому ж танну стає мокрим. Отже, ти почув думку до шкільнят. А тепер давай послухаємо наукову версію. Звичка розвішувати білизну на балконі чи на спеціальній площадці біля будинку напевно ще довго житиме в наших родинах. Однак всім зрозуміло, навіщо це робиться влітку. Адже так білизна швидше висохне. Питання виникає, коли матуся та бабусі виносять на мороз посушитись мокрий одяг. Хіба він висохне? Він же просто змерзне. Думаєш ти? Те, що вода має якість випаровуватись із землі, озер чи калюш це знають навіть малята. Так само вода випаровується із мокрої білизни взимку. Навіть при відсутності вісру. Причому, чим сильніший мороз, тим швидше сохнутиме білизна. А отже, випаровуватиметься вода. В чому секрет? Вся справа в тому, що вода випаровується з будь-яких речей лише тоді, коли вологість повітря менше 100%. Просто кажучи, повітрю не вистачає вологи, і воно компенсує нестачу випаровуванням води з водоймиш, чим в нашому випадку і з білизни. Взимку зазвичай у повітрі дійсно замало вологи, тому з мокрої білизни швидко зникає вся вода, а та, що не встигла випаруватись, замерзає разом із тканиною. Однак її там лишається дуже мало. До речі, матуся та бабусі, коли вішають білизну на дворі, ще й час економлять. Адже якщо повісити ту саму мокру білизну в квартирі, то, аби висохнути, їй знадобиться цілих дві, а то й три години. Той час, як білизна, що сохла на морозі, після занесення в квартиру, вже за 15 хвилин стане сухою. Головне, щоб на дворі під час сушки білизни не було надмірної вологості повітря. Наприклад, туману. Ми дізнались нову цікавинку, а тепер. На лісної опушці В теплой избушке жили-были три братца. Крылатый, мохнатый да масляный. Крылатый это я. Воробей. Я с поля прилетел. Мохнатый это я, Мышонок, я от кота. А масляный я. Блин, я со сковороды убежал. Ой! Ой! Ой. Сейчас, а, сейчас. ой! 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 Хорошо! Эх, все таки. Ой! Ой! чего Ой! Ты Ой! Ой! А уж как вкусный! А я масляный бок в горшок. Вот щиты и жирные. А я дров натащу, мелко на нагрызу, в печь набросаю, хвостиком разметаю. Ой, хорошо, огонь горит. Вот щи и горячи. Да и я не промах. Соберу грибов, натащу бобов. Вот вы и свиты. Или они, поживали, каждый свою работу делал, другому помогал. Так дни за днями и проходили. Но вот однажды... Что же это такое? Я с утра до ночи на охоте, на тяжелой работе. Целый день. Ножки бью, крылышками махаю. Они как работают, все больше на печи лежат. Что же это за работа? Из дому не выйди, от печенья отойди. Только и вижу, что горшки да ухваты. Они и на воле гуляют, чего только не насмотрится. Таскаешь эти дрова, а? таскаешь! носить. А, я, я печь топить, победом кормить. А я в лес по грибы, по ягоды ходить. А? <связь> <связь> Красота! Прыскок, я масляный боб На сметане мешен, на маслице жарит. Прыг, скок, прыг, скок -а, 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 -а. А -а -а -а. Ты куда это блин бежишь, спешишь? Эй, на охоту, за грибами и ягодами. М -м -м, а какой ты блинок, песенку поешь? Прискот. Прыг-скок, я масляный бог на сметане на маслице жарим. Прыг-скок, скок прыг-скок, -скок. А -а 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 -а. прыг прыг-скок. А-а-а. Ой, хорошо поешь. Ты говоришь, на сметане На сметане с сахаром. Отпусти меня, лиса! Меня братцы с припасами ждут! Нет! Ой. Я съел тебя! я Проглашу тебя со сметаной, со сморслом, а -а -а! со сахаром! А -а -а! говорил? А, он же в щи нырнет, и щи станут жирными. Ну -ка, ну -ка, ну -ка. Ой, щи-то холодные. ой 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 <laughs> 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 oh <coughs> <laughs> <coughs> <coughs> <laughs> god Ничего-то мы не умеем. Как это ты не умеем? <свист> <свист> мастер, а <-ай>, мастер! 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 <свист> ты тоже не промах когда на охоте? Я никогда не думал, что у тебя такая опасная работа. Да нет же, самая трудная работа у тебя, блин. А мы с ней и вдвоем не управились. Правда, правда. Так и стали они жить-поживать. Печь топить, обед варить. Да чьи? Распевать.